Rasta bi iman khatra ase to. My God. Doyapur la rasta iman bia. Aiya. To manu gari loi kena ahishe koile gari to jaldi bia hoi jabo. Scooty bike para to ahibo naparibo. Mountain khan tu iman sundor ho. Ai, ekta bhal rasta aise. Acha, railway station Rangapahar crossing. Acha. Railway station, yate para jao. Aur bina step dikhai dikhai kena jai thakibo apni khan ke. Ha? Pabi, pabi, pabi. Pabi. Ki khai ase? Cholao na, cholaiba. Ami napare cholabole. Keneka lagise? Bhal ase na rasta to? হাত চাত যে ব্যথা করতেছে, হলেও আমি গ্লাভস লাগাই চলাইতেছি। পিছন দিকে দেখা তো। হ্যাঁ? পিছন দিকে দেখা তো। ৰেল লাইনটা দেখাই দিচ্ছে। Sir, sir, mobile বন্ধ কর। মোবাইল বন্ধ করে দে। Aishe, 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 aishe. Aishe, aishe, aishe. Aishe. Nodi ase. Nodi phale bohi na. Aro ase. Full pickup mere jayega ek baar nodi par. গাড়ি রাখুন তো। যাওয়া যাবে কোথায়? Chalo, chalo, chalo. Mohan jabo. Nodi par kuri na. Kunba toh gao bi dhulai ase. Chal, chal, chal. Servicing কৰি লৈ তাৰ পিকআপ এটা ভাই। কাপোৰটো servicing. So, jai jabo. Ami khan laga gari to khutra ase to. Aru driver bi olop. Driver bi ekdom bumper ase moikhan la. Ni cholabo pare. Etia to namibo lage. Etia to lobo. Jabo naparibo. Hello, Dimapur family member. Kinika ase? I hope apni khan bhal ase. Aji moi sunflower garden te ahi kena ase. Etu apni khan sabo pari ase. Sabi, iman borta sunflower khan ase. To apni khan ke dikhabo. Etu bishi sundor sundor ase de. Apni khan sabo pare. Etu sabi, pura back side te pura sunflower khan ase. To apni khan ekbar ahibo lage yate sunflower la kheti to first time Nagaland te first time ase de etu to. To apni khan ke janai dibo karne moi etu information logai ase. Kunba ahi kena photo khan khichibo koile bi etia to nahile bhal. Ki karne koisile sob sunflower khan khotom hoi jaise, biya hoi jaise. Aro moi apni khan ke dikhabo, pura skip nohoina sai dibi. Etu Dimapur la ase de, sabi, Government of Nagaland District Office in Chumoukedima, Nagaland. Dikhibo pare apni khan, sob la naam mention kurina ase. Etu YouTuber ase. Etu Hello Dimapur. To sabi. Etu sabi. Maza to maza ase bitor te. Sob morise to. Hoi. Eku nai. Morning hole sabo nahole eku nai. To guys, sabi. Etu khan pura mori jaise, etu khan dikhi ase na? Pura mori ase. Etu sabi, pura sunflower khan toh pura borta ase, sob mori jaise. Etu khan sabo pare. Saise na? Age tak pura sunflower, sunflower ase. Kobi, etu brother para kobo area to de. Sabi, etu brother ke hudibo, tai yate laga ase, local ase. To moi tai ke hudi sabo. Sabi, iman dangor dangor ase, moi la hat sabi. Iman dangor to bishi dangor ase. Etu moi la brother ekjon. Hello. Kineka ahi kena khushi paise na pa nai? Mori jaise sob. Sob morise na? Ei, etu brother para kobo. Etu area to kobi to? Kuntu phale asile? Etu area to? Nagamese kobi, Nagamese Dimapur. আমি তো বাংলা পারি, বাংলা। Ha? আমি তো বাংলা। Bangla? Kobi, eku nohoi. Bangla, দাদা। Ami khan Dimapur manu khan sob Bengali bi buje de, eneka na bhabna nokoribi. Naga manu khan logote bi. আমি বাংলা ক'ব। Eku nohoi, kobi. Etu area to পাৰ হৈ কিনা, দয়াপুৰ হৈ কিনা, আহি কিনা, দয়াপুৰ, ঠিক দয়াপুৰ লগা উইকলি বাজাৰ তে আহিছে গ'লে, ঠিক দয়াপুৰ উইকলি বাজাৰ লা এইটো চাৰ্চ পৰা না। আচ্ছা। ঠিক উল্টা চাইড পৰা আহিছে গ'লে, এইটো খেতি কি কৰিব? এইটো খেতি, sunflower, sunflower. খেতিতে sunflower, এইটো খেতি একটা আছে। Sunflower. আচ্ছা, আচ্ছা, আচ্ছা। খেতিতে খেতি কৰি কিনা আছে। আচ্ছা, আচ্ছা। হয়, এইটো মোৰ brother ekjon ahise moi logote. Aru yate bi ekjon ahise. Tahan sob photo khichi ase etia toh. Aru yate etu Foil Hamid koi na Katua, tai bi ahi kena ase, sabi de. Aru ami khan la Dimapur manu ekdom borta hoi kena na, yate pura kena ase. To moikhan etia sunflower garden te ahi kena ase, apni khan sabi, skip nokori na, moikhan area to pura dikhai dibo. Actually sob yate na mori jaise de. Hoile bi apni khan ke dikhabo, kunba manu bhabna kuri thakise yate ahibo. Hoile bi etia ahi kena eku kam nai, apni khan ke pura skip nokori na sai dibi, moi pura details apni khan ke dikhabo. Aro etu la moi la sati bhai khan kun kun ahise, tahan ke bi dikhabo. Let's go. Let's go. Sati khan sob yate bohi ase. Chalo. Yate sob manu photo khichibole excited. চাবলৈ আহিছে, চশমা খুলিছে আৰু চব কালা কালা হৈছে। হয়তো। Sob jai ase etia. Kina koro. Jabo. Bye bye. Sati khan bishi ahise moikhan. Ekelogte berai kena. Yate chukri loi kena toh bishi manu ahi ase de. Apni khan bi kunba enjoy kuribo koile toh maiki loi kena ahibo pare. U sabi na. Tate phale bi sabi, u maiki loi kena. Aru piche phale sabi. Dikhi na? Dui. Etu. Etu sabi. Sai le. To jai ase etia. To apni khan saise kenika lagise comment kuribi. Apni khan bhal lagise koile etu area to sob khotom mori jaise de etu khan to. Hoile bi moikhan etia sathi khan logote aise enjoy kurina aru jai ase. Khushi poa nai de, ene to bhal ase. Hoi. Bishi bhal thakise, sundor bi sundor thakise area to. Aro kunba eni aro piche te tahan to kheti to kuribole caretaker logote kotha kuri sabo keneka hobo. Te, aji la vlog yate khotom kuribo. Bye bye.